Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Gwerthoedd union ar gyfer cymerebau trigonometreg. Ystyriwn driongl isosgeles gyda ongl sgwar, sydd â'i hypotenuse yn 2 uned. Felly mae'r ddau ochr fyr yn hafal a galwon ni nhw'n x. Bydd y ddau ongl hefyd yn hafal ac yn hafal i 45 gradd gan bod 90 gradd ni yn y cornel. Defnyddio Pythagoras, ni'n cael x sgwar plus x sgwar yn hafal i'r hypotenuse disgwyrio. Hynny yw 2x sgwar yn hafal i 4, felly mae x sgwar yn hafal i 2. Felly mae x yn mynd i fod yn ail isradd 2, y ddau ohonyn nhw. Nawr, golygu'r hyn bod ni'n gallu ysgrifennu gwerthoedd union ar gyfer cymerebau trigonometreg am 45 gradd. Felly cos 45 yw agos dros yr hypotenuse, sef yr agos yw x sy'n ail isradd 2 dros 2. Sin 45 yw gyferbyn dros yr hypotenuse, gyferbyn yn ail isradd 2 dros 2. A tan 45 yw'r gyferbyn dros agos, sef ail isradd 2 dros ail isradd 2 sy'n 1. Neu, os ni am ysgrifennu nhw mewn radiannau, gawn ni bod cos 45, sef cos pi dros 4, yn ail isradd 2 dros 2, sin pi dros 4 yn ail isradd 2 dros 2, a tan pi dros 4 yn 1. Ond golygu'r hyn fod ail isradd 2 dros 2 yr un peth a 1 dros ail isradd 2, a mae'n bosib ysgrifennu sin 45 a cos 45 yn haflu a 1 dros ail isradd 2. Os byddwn ni wedi ystyried y triongl yma, sef 1 ar y ddau ochr byr, 90 yn y canol, byddai'r hypotenuse yn ail isradd 2 nawr, felly byddai sin yn gyferbyn dros hypotenuse yn 1 dros ail isradd 2, a'r cos yr agos dros hypotenuse yn 1 dros ail isradd 2, a'r tan yn 1 dros 1. Felly naill llai, ni'n defnyddio y dull gyda'r triongl yma, neu'r triongl yma. Lan i chi, ond mae eisiau bod chi'n dysgu rhain. Fi'n gweld bach cyfrifiannau chi'n neud e, ond chi'n gwybod le mae'n dod ohono. Nawr ystyriwch triongl hafal ochrau gyda ochrau 2 uned o hyd. Wedyn gollwng perpendicular o un o'r vertigau i'r ochr gyferbyn ac am 2 triongl, ongl sgwar, sy'n gyfath a'i gilydd. Ar ddoi gyda ongl 60 ar y ddoi pen a ongl 30 am bod y 60 wedi cael ei dorri'n hanner ar y top o lle mae'r perpendicular yn cael ei ollwng. Felly mae gyda ni un triongl, ystyried yr un triongl yma, defnyddio Pythagoras, mae 2 yw'n hypotenuse ni, felly 2 sgwar yn haflu 1 sgwar plus h sgwar, a ni'n cael bod h yn ail isradd 3. 4, tynnu 1, 3, ail isradd 3. Felly mae h yn mynd i fod yn ail isradd 3. Gan edrych ar y driongl ochr chwith yma, gallwn ysgrifennu gwerthoedd union am gymerebau trigonometreg ar gyfer 60 gradd. Felly cos 60 yn agos dros hypotenuse, sef 1 dros 2, sef hanner. Sin 60 yn gyferbyn, sef yr h yma, ail isradd 3 dros yr hypotenuse, 2, a'r tan yn gyferbyn dros agos, felly'r h dros 1, sef ail isradd 3. A'r un peth os ni angen gwneud rhain yn radiannau, felly cos pi dros 3 yw 60 gradd, yw hanner, sin pi dros 3 yw ail isradd 3 dros 2, a tan pi dros 3 yw ail isradd 3. Edrych am ar a by m, ni'n mynd i edrych ar gwerthoedd cymerebau trigonometreg ar gyfer y 30 gradd. 30 dyn ni ar y top tro yma, felly mae cos yn mynd i fod yn agos, sef ail isradd 3 dros 2, agos dros hypotenuse, sin yn gyferbyn
dros hypotenuse yn hanner a'r tan yn gyferbyn dros agos, felly 1 dros ail israd 3. Neu gallen ni fod yn ysgrifennu hwnna fel ail israd 3 dros 3. Cyfateb i'r una, os ydyn ni'n defnyddio radiannau, mae 30 gradd yn cyfateb i pi dros 6, felly mae cos pi dros 6 yn ail israd 3 dros 2, sin pi dros 6 yn hanner, a tan pi dros 6 yn 1 dros ail israd 3, neu ail israd 3 dros 3. Os yn drychwn ni ar graff cos, a cyrio fe mlaen, gan ddefnyddio y ffaith bod cos 30 gradd yn ail israd 3 dros 2, dyna ni yma, cos 30 yn ail israd 3 dros 2, ni'n gallu gweld o gymesuredd y gromlen o gwmpas y theta yn 180 gradd bod 330 wedyn hefyd yn mynd i gael cos yn hafel i ail israd 3 dros 2. Wedyn, mae cymesuredd cylchdro dyn ni trefn 2 o gwmpas y pwynt 90 gradd. Felly ni'n gallu gweld bod y pwynt yma, cos 150, yn mynd i fod yn minus yr un gwerth ail israd 3 dros 2. A wedyn, cymesuredd hwnna yn rhoi i ni bod cos 210 yn minus ail israd 3 dros 2. Yna'n cyfateb i'w gilydd. Mae canlyniadau yma a'r ffaith bod gan y gromlen gyfnod o 360 yn galluogi ni i gael gwerthoedd union ar gyfer cos 390, cos 510, cos 570, cos 660, cos 750. Felly byddai'r gwerthoedd yna i gyd yn ail israd 3 dros 2, a'r gwerthoedd gwylod yma i gyd yn minus ail israd 3 dros 2. Ar gyfer graff tan pi dros 3 yn hafel i ail israd 3 o'r triongl ydyn ni. Dyma ni ar y graff. Felly o gymesuredd cylchdro trefn 2, mae gyda ni bod y pwynt minus tan minus pi dros 3 yn mynd i fod yn minus ail israd 3, y pwynt yma. A wedyn, mae'r canlyniadau yma a'r ffaith bod gan y gromlen gyfnod o pi, 180 o'n i'n mynd i weid, pi yn galluogi ni i gael gwerthoedd union ar gyfer tan 2 pi dros 3, tan 4 pi dros 3, felly yn y gwerthoedd yma i gyd, bydd y tan yn ail israd 3, a yn y gwerthoedd yma i gyd, bydd y tan yn minus ail israd 3. Felly chi'n gallu gweld bod ni'n gallu cael gwerthoedd union ar gyfer nifer fawr o onglau. Yma, mae gennym ni dabl o grynodeb o ganlyniadau gallai didwytho o gwerthoedd union y cyflwyniad yma, yn ogystal â priodweddau cromluniau cos sin y tan o'r cymesuredd yr graffiau. Felly, welon ni o'r trionglau bod ni'n gallu dod o hyd i 30, 45, 60. Chi'n gwybod eich 0, 90, 180, 270 a'ch 360 yn eich chwarteri chi. Wedyn mae popeth arall yn lluoswm o unrhyw un o'r onglau gwreiddiol yma. A wedyn chi'n gallu gweld o'r graff ydyn nhw'n mynd i fod yn positif neu negatif. Felly dyna chi grynodeb o onglau chi'n gallu defnyddio yn union.